So, hello mga kamayarnon. So, for today's video, adi ngayan kami ha Villa. So, adi ngayan kami para mamasyada ngan makikita niyo nga kamaupay iton view didi ha akon likuran ngan an akon ngayan mga upod, an akon mga sangkay. So, kahuman namon magtambay, kadali lumakat na kami kay mapapasok kasi hin duro an panahon. So, makikita niyo mga kauraynon, amo ngayan ini an bungto han Villareal. Kumadi ngayan kami para gihap magliaw han amon kalugaringon kay magapirmi naman la kami ha balay salit nagasarabot kami na magkalakat la anay ngan magbonding kami na tulos ha. So, pakadi ngayan kami mga kauraynon ha Basyon, lechon manok. So, ha may mga gusto kumadi para ha gusto mangaon, mapamilya man o magsarangkay ngan, syempre, para gihap han may mga padis. Wow, sana all kasi may padis. Bale, ito pakadi la kamo. Located Nabong, Pinabacdao, Samar. Napakasulit po an ira food ngan napaka-affordable po hiya. So, mga pira po ka oras na amon biyahe, umabot na ngayan kami ngadi ha Basyon Lechon Manok. So, mga pira liwat ka oras, naghulat kami han amon order nga lechon manok. So, yakan ko pa ngani mga kauraynon kanina, maupay gud an ira pagkaon ngadi ngan napakasulit ngan napaka-affordable hiya. So, nangaon na kami ngan then chika-chika kay diri man gud nga nag-agsob nga magkalakat. So, amo la ngayan adto mga kauraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat ha iyo. Bye-bye! Ngan, pa-shoutout ngayan ako kan GRR Base from San George, Samar.